itu mewakilkan panitia pesta boru. Amang, amang inang, mangnatora, mangnatori, sangat benar. Molo pe na mangkabusti i, ro, mangkatangon, mangkuli hita, mangkuli tonjong di angkatan on. Ia karena tonjong di angkatan on, di mana suatu di acara ni hasil tonjong di tabi. Lima, ini anu, angka amang inang panitia, Huria ni Tuhanta, na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, tongon di Minggu Miserikordiarum sadari on, hatuhaon ni hurianta ma pelantikan panitia pesta boru di hurianta HKBP Jatisampurna, Resort Jatisampurna. Manangko mangkobasi lima ulaon na bantu. Lima. Pesta ulang tahun, pesta gotilon, dohot pesta tahun transformasi na dipatupa di Minggu 9 November 2025. Dohot mamiakkon batu ojahan manang MBO. Mangopoi na dipatupa di Minggu 30 November 2025. Tong ae. Baen pabege ma. Surat panugasan panitia pesta bolon di hurianta na jinahahon ni amang sekretaris huria. Lehon ma. Hujalo hami ma SK manang surat ketetapan panitia pesta bolon HKBP Jatisampurna tahun 2025. Surat ketetapan nomor 020209.SK HKBP Jatisampurna tahun 2025. Mauli Pangaribuan. Wakil Ketua Umum 2, Ronald Manurung. Wakil Ketua Umum 3, Sultan Simanungkalit. Wakil Ketua Umum 4, Ivan Jeffrey Pardede. Sekretariat, Sekretaris Umum, Calon Sintua Liston Sitanggang. Wakil Sekretaris Umum, Wira Buana Nainggolan. Wakil Sekretaris Umum 2, Mahadi Siregar. Perbendahara, Bendahara Umum, Sintua Santa Sinaga. Wakil Bendahara Umum 1, Rahel Sinaga. Wakil Bendahara Umum 2, Calon Sintua Nelson Aritonang. Bidang dana. Ketua Bidang Dana, Calon Sintua Sihar Silitonga. Bidang acara dan hiburan, Ketua Sintua Said Sirait. Bidang perlengkapan dekorasi Siahaan Multimedia, Ketua Sintua Lempo Purba. Bidang MPO dan Pangkoi, Ketua Sintua Renner Sipahutar. Bidang Transformasi, Ketua Sintua Lempo Simanjuntak. Bidang Humas, Ketua Lindu Siburian. Bidang Keamanan, Ketua Usia Siagian. Bidang Konsumsi, Ketua Yesi Boru Silitonga. Amang inang, anggota-anggota bidang, boi ma jongjong di bulan tadi. Amang inang. Jadi, jawab hami ma anggota-anggota di setiap bidang. Bidang dana, Ketua Tamu Sintua Siahaan Silitonga, anggota Sintua M Situmorang, Pascal Simbolon, Tamu Sintua John R Sianturi, Ampu H Aritonang, Sintua Frans Tabuke, Palomoan Nainggolan, Parlindungan Siahaan, Ramli Simatupang, Calon Sintua Erlang Simbolon, Victor Sinambela, Marcos Samosir, Victor Pardede, Sintua J P Siregar, Sintua G Mangkuna, Sintua M Hutagaol, Sintua J F Sibarani, Sintua M N Boru Sitorus, Sintua I N Sianturi, Sintua K Simatupang, Sintua Jaffer Sinambela, Sintua K Nainggolan, Sintua B P Banjarnahor, Sintua Sahat Dongoran, Sintua K Siagian. Bidang acara dohot hiburan. Ketua Sintua Saibul Sirait, anggota Sintua Parhulutan Sihite, Calon Sintua Soni Aritonang, Calon Sintua Kuning Silitonga, Calon Sintua Ria Gembira boru Aruan, Agustina boru Napitupulu, Nursinta boru Sinambela, Dita boru Pasaribu, Beslan Sihombing, Anita boru Siagian, Amparia boru Tampubolon, Susi Oktarina boru Sitompul, Doni Siahaan, dohot Jane boru Silitonga. Bidang perlengkapan dekorasi dan multimedia. Ketua Sintua Leonto Purba, anggota Riko Sihombing, Riko Siagian, Calon Sintua Erlang Amitro Purba, Erikson Effendi Purba, Amain Sihombing, Sintua Sonang Sitorus, Sintua Alexander Sianturi, Yan Mahuli boru Simanjuntak, Sintua Joner Saragi, Rosa M Hutabarat, Rauli Banjarnahor, dan Dorkas Sihombing. Bidang HUT, MBO, dan Malpoi. Ketua Sintua Reber Sipahutar, Sintua Victor Nababan, Sintua Nelson Akandede, Sintua D P Bangkara, Sintua Tumbur Sitohang, Sintua D P Tambunan, Sintua H Simatupang, Calon Sintua Mantul Pakpahan, Sintua Nora Trisna boru Simanjuntak, Mangihut D Manalu, Junior Purba, Sintua Betty boru Sabara, Sintua Daniel Siahaan. Bidang transformasi, Ketua Sintua Helmut Simanjuntak, Sintua D R Simanjuntak, Sintua Charles Marmata, Yohana Sinambela, Diana Purba, Risma Murliana Simbolon, Eri Gultom, Andre Manawar Manurung, Sintua Ronda Simanjuntak. Bidang Humas, Ketua Victor Siburian, anggota Ridwan Napitupulu, Jujur Silaban, Sintua John E Sitohang, Bernard Sipahutar, Chandra Panggabean, Meisa F Panjaitan, Tato Parhehean Gultom, Juni S Simanjuntak, Daniel R H Panjaitan, Effendi Nainggolan, Berton Bidang keamanan, Ketua Rusia Siagian, anggota Sintua HM Pangaribuan, Kriston Togatorop, Sahat Lumbantoruan, Robert Hutajulu, Kores Man Panjaitan, Iwan Silitonga, Wilfried Simangunsong. Bidang konsumsi, Ketua Yesi Silitonga, anggota Marta D. boru Simanjuntak, Asiemi boru Simamora, Katrin boru Situmeang, Wilis boru Pardosi, Yunita boru Hutauruk, Marta boru Sinambela, Dermawati boru Tambunan, Leni boru Sihite, Yulma boru Sitorus, Mayumi boru Siahaan, Megawati boru Situmorang. Amangboru, nangkiningan panitia pesta bolon ni huriata naung tarpillit. Nunga dibege hamu surat penugasan taringot tu ulaon siradotanmuna di kepanitiaan pesta bolon huriata HKBP Jatisampurna on. Siala ni i, di adopan ni Tuhanta dohot ruas na pungu dison, na manungkun ma ahu nuaeng di hamu. Na rade do hamu pabangkithon gabe panitia pesta bolon ni huria HKBP Jatisampurna on, songon naung dijahahon dohot na binegemuna nangkin? Paduahon, na rade do rohamuna mangaradoti nasa ulaon na pinasahat ni hurianta tu hamu, songon na diaturhon di surat penugasan na tu hamu dohot naung diaturhon di SOP ni hurianta? Na patoluhon, molo naung sada rohamuna mangoloi saluhutna i, tangkas ma alusi hamu. Di bagasan goar ni Debata Ama dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot goar ni Tondi Parbadia, hupabangkit ma hamu marhobas mangaradoti nasa ulaon na pinasahat ni Tuhanta tu hamu marhite huria. Sai dipatau jala dipargogoi Debata ma hamu mangaradoti nasa ulaon na pinasahat tu hamu sadari on, asa marsangap Debata jala taruli pasupasu sandok ruas ni Tuhanta. Amen. Jadi hamu mangalusi ruas, saya orang so mangalusi ruas, jolo pasahat hami ma, kasih tahu. Terima kasih, ada terima kasih yang besar. Nuaeng hamu angka ruas ni huriata HKBP Jatisampurna, ajak ma nasida marhobas di tongatonga ni huriata on, mangulahon dohot patuduhon pesta bolon i, patangiangkon ma nasida asa margogo mangaradoti sude ulaon i. Ahu boti ma mandok hata, sada sian panitia, pasahat hami ma tu ketua umum hata huhuasi dohot hata ajakan tu hita saluhutna. Dilehon ma tingki. Dipikir boi ma langsung sian mimbar. Ahu, sila, saya kasih tahu ke hita, kalau panitia kan cocok ke hita. Karena alas saya dapat dengar berita. Cik. Mauliate, alai molo na di bulan, bulan na panitia dulu ma, bulan ini di sini. Dulu ma. Alai molo na di jolo memang itu, bersama dengan orang, bersama dengan orang, mau, mau bersama dengan orang. Mauliate ma di Tuhanta Jesus Kristus na laho melalui naposona dilantik manangani ungkang satu kepanitiaan untuk menyelenggarakan event besar dan terbesar di dalam budaya HKBP na adong di portibi on. Pas untuk songon i, nah, kita akan menyelenggarakan MBO. Kita akan menyelenggarakan ulang tahun. Kita menyelenggarakan sekaligus juga pesta gotilon, juga tahun transformasi. Ayo, beda kalau saya dengar. Mana koi? Karena memang kurang pas perasaan 35 tahun mau mulai sian terakhir permingguan on. Buka parmingguan i so taon 94, taon 90 di terakhir 35 tahun. 35 tahun na enak dia kita tahun. Jadi, di kelas rohanta, ya, dan mobil ma, Tuhan, makanan itu, luas, tanya, tahu, mana. Sadari on, katakanlah tanggal 1 misalkan, keluar SK di panitia, marsogot panitia langsung kumpul semua bini partangiangan, mangido gogo, oh, pangidoan sian Tuhan i, asa margogo panitia on, ndang adong gogo ni panitia on, olo ndang di bagasan tangiangmuna, hamu amanami, inanami ruas ni, jadi satu. Asa songon na semangat amanta, amanta resort, langsung di hamu. Memang ndang gampang untuk menjadi panitia yang terbesar dalam budaya, apa-apa, na marga Dega, na marga Dega. Nah, tapi dia ada khusus mereka jadi satu. Bahasa ulos songon i, alana lima tipe sekaligus di dalam satu kepanitiaan. Ini sangat memakan biaya besar. Terutama perlu disosialisasikan oleh kami. Kenapa ini memakan biaya besar? Pertama, sude pandita na pernah marhanger di songon na di Delpro, ingkon wajib do undangon ni panitia, jala ingkon wajib do siap nonton penginapan di nasida, na biaya transportasi, akomodasi, na membiayai sian parhalado pusat, mobil, menyediakan tempat na transportasi di Bengkulu. Kita belum dapat merampungkan, tetapi taksasi saya na mosok minimum 800 juta. Jadi berat memang tugas panitia. Kalau saya tetap mau, memang mungkin kita akan bilang ini berat, tetapi karena kita percaya Tuhan akan menopang panitia, dan saya lihat selama mulai kita sudah rapat berkali-kali, dan kita lihat begitu antusias dan semangat, dan kita sudah, belum kita dilantik, kita sudah bentuk panitia untuk event-event olahraga seperti golf, turnamen, kita sudah putuskan jauh sebelum. Jadi panitia ini apa? Nang hamu angka parhalado nami nang tugas lebih dahulu kerjanya daripada penetapan. Sangat cepat kerja dari saya, tipe yang sudah menggarisbawahi kepada teman-teman, kita tidak lagi seperti dunia ini, kita harus menjadi ruas HKBP yang istimewa, cepat kerja, tidak usah bertele-tele banyak kali komen, kita kumpulkan langsung sudah tersedia, dan awal sebelum nanti kita minta ketersediaan dana dari supporting dari gereja, ke partisipasi, kita sudah mempersiapkan dana awal 250 juta dari 580 juta yang akan ditalangi oleh panitia. Jadi itu luar biasa. Itu komitmen kita dari kepanitiaan 580 juta dana untuk kita talangi. Dengan catatan kalau panitia tidak mampu menghadirkan biaya untuk na mosok, berarti mosok ma sude. Kejam begitu apa, dari siang suruh waktu jadi ketua panitia, kan? Langsung keluar kita dari ketua panitia, wakil ketua umum, minimum 50 juta. Khusus ketua umum, ditolong pula harus menyediakan sekarang. Jadi panitia apa dengan dana awal 550 juta di HKBP Tabunok, ya kan? HKBP Jatisampurna panitianya diawali dengan modal 580 juta di awal-awal. Apalagi